아침입니다. 역시나 다른 냄새는 별로 안 맡아지고 생선 냄새만 맡아져요. 아직 후각이 별로 안 돌아왔어요. 잘 먹겠습니다. 어제는 두통 때문에 잠만 잤어서 오늘은 공부를 좀 하고 생산적인 시간을 좀 보내볼까 합니다. 하지만 두통이 다시 유발되지 않는 정도까지만 할 거예요. 밖에 잠자리가 있어요. 여기. 저한테 잠자리는 완전 그 가을을 상징하는 곤충인데 이렇게 방 안에서 보게 되네요. 신기하군. 가을이 왔어요. 어제랑은 다르게 오늘은 두통 증상이 전혀 없어요. 그래서 그거는 정말로 좋은데 한 가지 걱정되는 거는 제가 증상이 매일매일 바뀌다 보니까 내일은 뭐가 올지 몰라서 뭐를 조심하고 뭐 어떻게 예방해야 되는지를 전혀 모르겠어요. 다른 환자분들도 이렇게 증상이 매일 바뀌는지 좀 궁금하네요. This is today's dinner. In the morning I was able to smell the fish better than anything else, but now I smell my cabbage soup better than the fish. So I think my sense of smell is just going back and forth. I don't know why. Anyways, bon appetit. I think my symptoms are really just playing around with me today. I didn't have any symptoms up until this evening, and then I just started getting my coughs back. If I want to hold in my cough, I get a chest pain. And to ease up the chest pain, I need to cough it out. So I need to choose one or the other. It's frustrating. 이거를 또 먹어야 될 것 같네요. 먹고 아마 바로 잠들겠죠?